Yeah. Mi ji̱ ram mi niw. Tëëkɛ ruacdan rɔ ti go̱o̱r bä ruac kɛ wanɛ mɛni. Ala mɛn ci tuɔɔk walɛ kɛ South Sudan kɛ Kiir Mayar kɛnɛ nyandɛ. Go̱o̱r bä bi la̱r yɛ wanɛ. My community, kiɛ Nuer community min ci tuɔɔk thi̱n kä Khartoum, go̱o̱r bä bi la̱r yɛ. Ku ŋäc kɔn in ɣöö tëë ti ŋuan ti ci tuɔɔk kɛ kɛn kɔn in da̱ŋ rɛw ti̱ni, kiɛ kɔn in da̱ŋ jɔk ti̱ni. Tëë ti ŋuan ti ci tuɔɔk ti ka̱n tha̱a̱ŋ in ka̱n kɛ la̱t yɛ. Min nhiam guam bi kɔn ruac kɛ kui̱ nɛn tɛn jɔc ɛ cuc guam mi kä Khartoum. Ala kɔn ti kɔn kɛ nɛy ti cuc ɛlɔ̱ŋ kä Khartoum guam mi, cuc kɛ buɔth, kä cuc kɛ bä. Kɔ kɛ nɛy ti kap kɛ jalab ni naŋ kɛ ko̱r, tha̱a̱ŋ ni naŋ kɛ ko̱r, tha̱a̱ŋ ni naŋ kɛ gua̱ kua̱ckɛ. Nɛmɛ jɛ ruac in ca nööŋ guam mi kä kɛ nɛy tin jɔc ɛ te kä Khartoum. Ɛ kɛn ti kɛ nɛy ti kap kɛ kä naŋ kɛ gua̱ kua̱ckɛ kä nɛy ti naŋ kɛ ko̱r kä Darfur. Ɛnɔnɔ. Tëëkɛ nɛy ti kap kɛ naŋ kɛ ko̱r Darfur. Kɛ nɛy ti kap kɛ ti naŋ kɛn kɛ jalamni, kua̱ckɛ gua̱a̱th naŋ kɛn kɛ thi̱n tɔ̱nä. Ku kɛ naŋ kɛ ka̱n ku bi kɛn kɛ puɔ̱r kak, kiɛ ku kɛ naŋ kɛ kä ŋu, kiɛ ku kɛ naŋ kɛ ŋu. Ka luɔt ɛ ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱. But ca ŋa̱c ɛn ɣöö ŋuɛ̈tni naŋ kɛn kɛ wä kɛ gua̱a̱ ko̱r. Kɛ täämɛ ni cɛ tuɔɔk kä ɣöö pan ci kɛn kɛ kɛp mɛn nɛy ti tiani ti jɔɔc ɛ ɣöö kɛ gaat ti tiani ɛ thi̱n kä mɛn ti di̱t ti kɛn thi̱n. Mi nɔmɔ mi ci tuɔɔk ɛ täämɛ ni gua̱a̱th mɛn kä Khartoum. Go̱o̱r ɣöö kualɛ bi la̱r yɛ wanɛ mɛni kä ɣöö tëëkɛ kɔn kɛ problem mi ci tuɔɔk. Ɛ ci problem mi la duŋ Nuäärä kä rɔ̱diɛn. Ɛ lunan kɔn diaal kɔn Junub Sudan kɛɛliw. Kɛ ɣöö ni tin kap kɛ cikɛ Nuäärä kä rɔ̱diɛn, tëëkɛ thi̱n nɔmɔ ni do̱r South Sudan ti kɔ̱kiɛn kɛɛl. Nɛy tin kap kɛ cikɛ Nuäärä kä rɔ̱diɛn, tekɛ thi̱n mɛ do̱r South Sudan ti kɔ̱kiɛn. Jɔɔc ɛ ɣöö ɛ South Sudan kɛnɛ Sudan jɔɔc ɛ ɣöö cɛ tekɛ mi ci tuɔɔk mɛth kamnikiɛn nɔnɔ. Mi jɔɔc ɛ ɣöö kɛ ji̱ Sudan kɛp ji̱ South Sudan tɔ̱n te wä kɛn kɛ naŋ ko̱r ku kɛn kɛ lɔ use ala di̱i̱ni. Ti jɔɔc ɛ bi ko̱riɛn ɛ bi kɛn kɛ wä tɛɛr. Nɛmɛ jɛ ni go̱o̱r bä bi la̱r yɛ kɛ jɛn mɛni kɛ kui̱ kä min tuɔɔk kä community dan kɔn ji̱ South Sudan kä ɣöö yuɔth kɛ kɔn wa kɔn naŋ ko̱r, kä naŋ kɛ tha̱a̱ŋ a gua̱a̱ kua̱ckɛ ce̱tkɛ mɛn kɛnɛ gaat tiɛni kua̱ckɛ gua̱a̱th naŋ kɛ thi̱n. But ŋuɛ̈ni naŋ kɛ ko̱r kä Darfur kɛ ɣöö ko̱riɛn kɛ Darfur ŋuɔ̱t thi̱n mɛn in tämɛn mi ce̱tkɛ mɛ ti kɔn ruac in tämɛn. Ŋuɔ̱t ɣöö lɛ kɛn nyieny ɛ mɛn in tämɛn. Kɛn ko̱r ɛmɔ kɛn gua̱a̱thdɛ kɛnɛ thok. Ŋuɔ̱t ɛ tëë thi̱n. Bi jɔɔc ɛn ɣöö wä kɛn na ka̱p guäth kɛmni kɛnɛ guäth kɔ̱kiɛn kɛɛl wä kɛn na ka̱p thi̱n. Wä kɛn na naŋ gua̱th ko̱r ɛmɔ mi ci duɔ̱ɔ̱p tuɔɔk thi̱n ɛnɔ. Nɛmɛ jɛn in go̱o̱r ɣöö bä ber bi̱el kä yɛ kiɛ bä bi la̱t yɛ kä ɣöö ci kɔn kɛ problem mi tuɔɔk ɛ täämɛnɛ. I̱ ji̱ ram tekɛ wat gua̱a̱m mi go̱o̱r ɣöö bi yuat kä ɣöö bi wat bi jɛ thiec. Kä mi tëëkɛ wɛy mi dɔ̱ŋ di jak kä ɣöö dee ben kä wi̱i̱ te rɛy South Sudan kiɛ dee ben kä wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn tinɛ. Di jak ko di lat ko di dee ram mɔ dee jiɛn kɛ jɛn problem mɔnɛ. Nɛmɛ go̱o̱r ɣöö dee la̱r yɛ yɛn ni di la Nuer community loŋ kɛ ko ŋuan kɛn gua̱a̱m mi loŋ. Mɛni kɛn ja̱a̱ŋ bä ka thi̱n bä ni ban ŋuan Nuer loŋ gua̱a̱m mi. Juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn bä ka thi̱n bä ni. Ɛnɔnɔ. Bat ɣöö Nuäärä ŋuan kɛ. Kɔn lɛ kɔn diɛɛr kɛ nɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ce̱tkɛ ɛn diɛɛr kɛ kɛ nɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö nɛ kɔn cikɛ dee cuuc gua̱a̱th ɛn tekɛ thi̱n i̱ gua̱a̱th. Nɛmɛ jɛn in go̱o̱r ɣöö bä bi la̱r yɛ gua̱a̱mɛ kä ɣöö ci kɔn tekɛ problem mi cɛ nɔmɔni. Tɛ thuɔ̱k nɛmɛ banɛ wä kä mɛn dɔ̱diɛn. Ɛ ɣöö mi ti kɛ wat cucɛ pär wee jɛn ɣöö bi sub, bi jɛ yɔ̱r kä. Kä ji̱n cucɛ pär wee jɛn ɣöö bi subscribe kä Nath Vision TV. Ɣöö ko jɛn gua̱a̱th in lɛ kɔn lɛr kɔn, lɛ kɔn ka lath. Bi go̱r ni ɣöö bi subscribe ko bi lɛr diaal tin la bi kula jeki. Go̱r ɣöö bi notification bell bi jɛ turn on ko bi lɛr diaal tin ba lat kɛ gua̱a̱mɛ bikɛ ŋɔl a wä gua̱a̱th in ti thi̱n ni gua̱a̱mɛ. Ko ɣöö bi lɛr bi information bikɛ jal kɛl kɛ ji̱ kiɛ bikɛ ŋa̱c pɛth kä bikɛ jak ko bikɛ wä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn, bikɛ pass kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ jɛn go̱r bi bi la̱r yɛ cu ja pil ru jɛn bi subscribe kä mi ji̱ ram mi tekɛ Nath Vision ni wän mi jɔc jɛ wä guur Nath Vision. Luäk nɛy ti kɔ̱kiɛn ko lɛ bi ja share ko bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛn ku bɛ jɛ. Ce̱tkɛ mɛ jɛ jɛ yɛ mi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛn bɛ jɛ kɛ ta̱a̱ jɛ kɛ jɛ mɛnɛ. Ko wä bi kɛn bi ja share ko bi kɛn wä jɛ. Ku share kä Facebook, ku share kɛn platform la use mɔ, group kä TikTok, group ŋu, kɛn group mi ti ku use ɛn go̱r bi jɛ lath thi̱n ko wä di. Ba jɛ jɛ kɛn ira. Ko bi na luäk ko ba information ni bɔ ba ka jɛ kɛ. Mi dee den guamɛ ni kui̱ Adut Mayar. Adut Mayar la nyak Kiir Mayar. Cikɛ tekɛ meeting kɛ gua̱a̱th mi ci gua̱a̱th warɛ thiaŋ kɛn wan. Ni mɛ go̱o̱r bä bi la̱r yɛ wanɛ mɛni. Adut cikɛ tekɛ meeting kɛnɛ wun Juak Kiir Mayardit la president of South Sudan. Cikɛ tekɛ duɔl mi tɔt mi ci kɛnɛ lɛl la jɛn kɛnɛ nyaadɛ. Nyaadɛ guamɛ ɛ jɛn ɛ wut mi cɔal Bol Mel la wec kɛ wi̱i̱ kɔm. Secret duɔl ko dee Bol Mel dee jɛ woc wi̱i̱ kɔm. Dee Bol Mel dee jɛ woc. But cikɛ tekɛ disagreement guamɛ ko ɛ Kiir nɔ. Ɛ nyaadɛ a woc kɛ. Nɔmɛ ɛ mi ci tuɔɔkä kɛ thiaŋ. Ɛ nyɔk bɔnɔ ti kɔn kɛ decision ti dɔ̱ŋ bi bɛ raar kɛ jɛ luny dee jɔk mɛ kɛ UAE. Tëëkɛ decision diɛ rial kä ti bi ka̱m raar kiɛ tëëkɛ ni ti ba bi woc rɛy kuäärkä mi tëëkɛ thil. Ti kɔn kɛ nɛy ti cop dhieec kiɛ ŋuan ti ca mention ko nɛy tɔ dɔ̱ŋ ba na ba ka woc thi̱n. Ram mi nhiam ɛ wut mi cɔal Makuei Lueth. Makuei Lueth ɛ dɔ̱ŋ bɛ woc. Kɛnɛ ti ni kɛ top politician kɛn go̱r ɛ woc ɛ tɔnɔ. Ɛ go̱r ɛ woc ɛ tɔnɔ. Ram mi nhiam Makuei Lueth. Ram mi rɛwdɛ daa Bol Mel. Dee ɛ woc kɛ tekɛ ŋa̱ŋ nɔmɔ tɔt kɛn nyaadɛ thin nyaadɛ dee woc. Ɛnɔnɔ. Diɔ̱ɔ̱diɛn daa Adut ala nyaadɛ. Ko dee woc kä position. Ŋuandiɛn daa a Majak. Majak Agɔt. Dhiecdiɛn daa Kun Puɔc. Nɛy ti kɛ nɛy ti ca kuɔt ko dee tuɔɔk ni ɣöö dee kɛ woc from Monday wäni kɛ Friday. Bɛ tekɛ nɛy ti ba woc kä nɛy ti ni ci ram kɛɛl cɛ bi kɛn rɛydiɛn ɛ ca bi woc. Cɛ bi kɛn rɛydiɛn ɛ ca bi woc kɛ ram kɛɛl kä nɛy da̱ŋ dhiec ɛ kuɛn tɛnɛ. Ɛnɔnɔ. Mi dee kɔn ŋa̱c guamɛ ɣöö wun mi cɔal i̱ Makuei Lueth. Makuei Lueth ca jɛ pɛth the Red Belt ala ni ti jɔcɛ tɛn ji̱ Buɔɔr tɛn yiëëth kɛ na ala ŋuɛ̈tni Buɔɔr tɛn yiëëth kɛ na kä ɣöö kɛn tëkɛ cuɔ̱ŋdiɛn mi go̱o̱r kɛnɛ bi tɛɛr kɛn. Nɛmɛ kä cɛ jɔɔc cɛ jiɛɛn cɛ wä biɛt rɛy ro̱o̱liɛn. Thilɛ mi latdɛ kä cɛ ruac kä media kä cɛ tɛtdi. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ŋuan ti jɔɔcɛ dɔ̱ŋ diɛw kɛ kɛ ko aŋu bit kɛ jɛ mɔ mi cɛ ruac jɔni kä media kɛ jɛ mɔ. Kä jɔɔcɛ ɣöö jɛn ram kɛl mi la ruac kɛ kui̱ information ni nyin South Sudan. Ɛnɔnɔ. Tɛtɛ ni dɔ̱ŋ kɛ ti bi tuɔɔk kɛ kɛn kɔr juɔkä nɛ mɛni, banɛ kɛ liŋ kä banɛ kɛ liŋ thi̱n. Ɛmɛ jɛn go̱o̱r bä la̱r yɛ wanɛ mɛni kä ɣöö ti kɔn kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ba woc rɛy juɔkä nɛ mɛni, kɛ bɛ ni kɛ Monday a wä ni kä Friday. Bɛ tekɛ nɛy ti ba woc rɛy kɔamnikiɛn. Amäni yɛn Nuäärä ti kɔ̱kiɛn ti jɔɔcɛ tekɛ kɔamni kä Junub Sudan. Dee tuɔɔk ɣöö mi ca nɛy ti woc, bɛ tha̱a̱ŋkun bä wä kä bap. Bɛ tha̱a̱ŋkun bɛ kä bap, bɛ na bap rɛydun, dɔ̱ŋ bɛ na ti ŋuan bɛ kä woc rɛydun, yɛn nɛy ti jɔɔcɛ tekɛ position ni kɛ kumɛ wut kɛ mi cɔal Kiir Mayardit. Information ɛmɛ cɛ bɛ raar kä ɣöö niɛk kɛ rɔ̱dun, tha̱a̱ŋkun ɛ wa mi wa woc ni. Bi la rɔ yɛ ci lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nöŋ yɛn lɛr rɛt tini. Ba bɛ raar kɛ ɣöö bɛ bi nöŋ lɛr ti kɔ̱kiɛn kɛ gua̱th tɔ̱tɔ̱ ben ɛnɛ. Bia tekɛ mal, thank you. Cu jɛ pär wec ɛn ɣöö bi jɛ share kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kɛɛl kiɛ bi notification bell bi jɛ turn on kɛ ɣöö ba jɛ kua jek kɛ ɛn i̱ diaal ti tɔ̱ jɛ ni ɣöö la nɛ kɔn kɛ ɣöö bi kɛ information kulɛ ŋɔ la jek kɛ gua̱thdɛ. Nɛmɛ jɛ ruac ɛn go̱o̱r ɣöö lar yɛ, bia tekɛ mal, thank you, bɛ luny jɛ kɛ gua̱th tɔ̱tɔ̱. Bia tekɛ mal, thank you.